Chyaru Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyit hkai magam dap kaw nna, KBC Nsen Muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya aten kaw nna, 2018 ning, December shata 30 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai shi Jai Hpa Jahkung Lu kaw nna, hti shana tang madun mat wa na re. Ta-ang sasana galaw ai 25 ning hpring gumhpraw Jubilee hte nawku Htingnu dingshawm poi shiga. Nampak Gang mare buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a ta-ang palawng sasana galaw ai 25 ning hpring gumhpraw Jubilee nawku Htingnu dingshawn hte Christmas poi lamang hpe 2018 ning December 27 hte 29 ya laman angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Ndai chyeju shakawn hpawng hta, Nampak Gang mare na Lisu Hkalup Hpung, Namhkam ta-ang palawng Hkalup Hpung, Miwa Hkalup Hpung hte Sam Hkalup Hpung ni sa du shang lawm lu sai lam chye lu ai. Galaw la lu sai lamang ni gaw, Chyum laika lat jat sharin ai lam, ta-ang htunghking ka hkrang hte shangwi shapyaw shakawn ai lam, mahkawn hte mungga htawn tsun ai lam, yu ngwi byin ra lamang ni lawm ai lam chye lu ai. Sa du shang lawm ai nu wa myit su ni gaw, KBC hkinjaw de na, Kasa Hpaw-awn, Rev. Doctor Sumlut Gam Maw, Kagaza, Sagaza, Magaza na magam gun ningbaw ningla ni, Sam Chyum Jawng kaw na magam gun ni hte ni nawn ai buga hpung masha ni, magam gun kanu kawa ni sa du shang lawm lu sai lam, du sa ai nawku hpung shawa yawng matsat tsa ram sa du shang lawm sai hte, wu wu di di galaw la lu sai lam, Rev. Lapya Brang Awng shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Kata buga hpung ni hpyen yen lang arung arai hte alu sak jaw ai shiga. Lawu ga ginwang kata buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a magam gun rai nga ai, Sara Lazum Gumseng Mai woi awn ai hpung magam gun manau manang ni gaw, hpyen koi yen ni lang na arung arai hte alu ja gumhpraw hpe 2018 ning December 28 ya jahpawt, KBC amu madu hte dap hpa-awn ni a lata hta ap ya lai wa sai lam chye lu ga ai. Sa du sak jaw ai lam hta, kata buga a 2018 ning na Christmas poi hta lusha n daw sha sai sha, hta la lu ai alu hte laksan jaw bang ya ai ja gumhpraw hpe, hpyen yen hkrum nga ai nu wa hpung masha ni ra ai hta jai lang lu na matu sak jaw ai re lam, woi awn sai Sara Lazum Gumseng Mai kaw nna chye lu ga ai. Ndai arung arai hte ja gumhpraw hpe KBC hkinjaw rung kaw nna hparan jaw mat wa na re lam, alu hkap la ai KBC amu madu Rev. Hpau Yawng Tu Mai tsun ai kaw nna shiga na lu ga ai. Methodist Bishop kaba KBC hpyen yen kawan ai shiga. Methodist Bishop kaba Emeritus Bishop Doctor Zaw Htam Mawra gaw, 2018 ning December 27 hte 28 ya shani KBC hpyen yen ni hpe kawan n-gun jaw lai wa sai lam chye lu ga ai. Kawan du ai kyem ni gaw Trinity kyem hte Waimaw, Bethela kyem rai nna, sa du kawan ai ten, kyem kaw ra ai hta jai lang lu na matu, alu ja gumhpraw mung sak jaw lai wa sai lam, Rev. Lagang Zahkawng, KBC ningtau amu madu shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Mungmau ginwang shiga. Mungmau ginwang hta buga hpung nnan bai shangai jai jaw la lu sai lam chye lu ga ai. Lai wa sai ten, Mungmau ginwang gaw buga hpung 21 hte Karai Kasang a sasana magam bungli hpe KBC a hkalup makam, makam hkrit dun hte maren hkrak woi awn lai wa sai. 2018 ning December 26 ya shani hta gaw, Mungmau ginwang, Bumsam buga hpung kaw nna, Mawtawng Zup Bra buga hpung ngu ai shingteng amying hte buga hpung ningnan hpe bai shangai jai jaw dat sai re. Shangai jai jaw dat ai lam hta, Mawtawng Zup Bra buga ningnan mung, KBC a gaw da ai hkrang, tara, shadawn jit na hte maren, hpring sup sai majaw, Karai Kasang a man, ni nawn ai buga hpung ni a man hta akyu hpyi shaman, manggala ga hte shangai jai jaw la lu sai lam, Rev. Lagwi Yaw Bawm shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.